Nyob zoo ib tsoom kwv tij nkauj muam nyob saum huab saum cua. Lub sij hawm no kuv yog Thaj Fais Yaj, kuv nyob teb chaws Nyab Laj, nyob ntawm Sa Pa, tuaj mus rau ntawm kuv tsev yog ib qhov chaw kws ze ze, muaj li kws 2 kais xuv ntau hnub quv, yog qhov chaw kws teb chaws thiaj tuaj sib sau ua ke ntawm peb lub Sa Pa, tab sis muaj kab mob ces peb tsis muaj leej twg tuaj lawm lub kab ntsaag qais tus. Yog li kuv tau tuaj sib ntsib rau peb nyob saum huab saum cua yog qhov chaw kws tseem ceeb tshaj plaws. Lub sij hawm no tau tuaj qha ntsis hniav tshuaj pub rau koj hab peb cov kws ua neej nyob toj roob hauv pes tsis muaj tej nyaj mus yuav tej yam tshuaj lus siv, peb tau ntsib muaj mob muaj nkeeg peb tau lus coj lus kawm hab coj lus kho peb cev qaj daim tawv, hais hniv tub hniv nyuam, tus hlub tus yau tab sis zoo tag nrho. Kev muaj mob muaj nkeeg tsis paub hnub no los nyob kis koj yeej yuav ntsib. Yog qhov chaw kws kawm tshuaj, yog qhov chaw kws tseem ceeb tshaj plaws pub rau koj tus kheej lossis koj lub zej lub zog, lossis yog tej hniv tub hniv nyuam tab sis. Yog li lub sij hawm no muab cov tshuaj rau peb sib kawm yog tshuaj dab tsi. Cov tshuaj yog cov no cov kwv tij, cov tshuaj no kuv ntseeg hab cia saib ntawm peb kws thua leej thua tus paub tab sis kuv muab cog tau ntawm ib lub tais zoo li no, muab cog zoo li no kom peb kev kawm tshuaj kom peb kws to taub zoo. Hais txog kev kws siv tshuaj kws thua yam mas kuv cog ntau tshaj plaws na, ntau tshaj plaws tab sis yuav tsum paub siv saib yog siv yam tshuaj dab tsi. Cov no peb kws leej twg yeej muaj tag nrho. Yog li kws kev vib thim siv tshuaj yog ib qhov chaw kws tseem ceeb pub rau koj hab pub rau peb tab sis. Cov no yog ib cov kws ua noj los tau, ua kws xyaw yam zaub dab tsi los tau tab sis tshwj xeeb tshaj plaws yog thaum koj muaj mob muaj nkeeg, koj tau lus siv. Yog mob mas yog zoo li nuav cov kwv tij, mob thaum koj mob koj lub qhov muag kws zoo li nuav, koj mob koj lub qhov muag tsis tshua pom kev, koj kws ca li muab de zog ib tug zoo li nuav, de zog ib tug zoo li tus no, coj lug kws muab mos kag kag xuab xuab yaav pem no es kom nyias kws muaj ntsis tsw tsw, ces koj de yaav me ntsis ntawm no, de no rhu no laim tas, laim tas ces koj tuaj ntawm no tshuab lub, muab ncauj tshuab ntawm no dua ntawm lub qhov muag kom tsw, tsw ces nws lub qhov muag kom pom kev tuaj mas yog qhov chaw kws tseem ceeb. Mas muab tuaj ntawm tshuab li no, tshuab no ntawm muab twb ntawm lub qhov muag kom tshuab, kom cov pa ntawm no tsw tsw mus nkaag lub qhov muag kom lub qhov muag pom kev zog tuaj mas yog qhov chaw kws pub rau koj txoj kev kawm muaj nuj nqis tshaj plaws. Ho tshuav ib qhov thiab, tshuav ib qhov mas yog thaum cov me nyuam ob peb xyoos los sis yog tsawg xyoo li muaj ntsis nyob ntawm tib neeg tsis hais luj los yog ua ntsej raag, ua ntsej raag los sis ua rwj nyob ntawm lub qhov ntsej ntawm no nyob tub tshaj plaws, koj tsis pom qab ua dua cas, mas koj muab ua cas los yeej tsis zoo, tab sis koj muab tus no zoo li tham kuv nyuam qhuav ho hais muab yav pem no tu kiag no laim tas ces rov muab yav no tu ib no laim tas, ces koj muab xuab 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 no koj muab nkaag, tws nkaag ntawm lub qhov ntsej ntawm no, ua nkaag ntawm no koj tuaj pem no, tuaj tom no tshuab moog ob peb zaum, ces tus me nyuam ntawd lub qhov ntsej kws ntawd ca li zoo lawm, qhov ntsej raag hauv ca li zoo lawm tshaj plaws li na, zoo heev li. Cov tshuaj yog cov kws tawj siv mas zoo txhua yam tshuaj. Yog koj tsis tawj siv mas tsis yog koj cov lus ua noj ne, cov lus xyaw zaub ne, ua tus los xyaw yam ua yam no, mas yog qhov chaw kws zoo li ntawd xwb, tab sis koj tawj siv mas zoo txhua yam tshuaj. Cov no yog cov dos rab kws luj luj, luj luj tsis yog cov me me quav, yog cov loj loj them, cov me me quav ua tsis tau, yog cov loj loj. Ces thaum twg koj tshuab lub qhov muag tas ces koj tshuab ib zaug ob zaug, koj muab de kiag no, koj rov los tshuab rov mos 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 kom tsw tsw tuaj, ces koj rov twb ncauj tshuab ib zaug. Koj tshuab ib zaug tas koj rov muab de laim tas kiag, ces koj rov muab mos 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 zoo li nuav, ces koj rov tshuab ib zaug, ces koj tshuab plaub tsib zaug plaub tsib zaug li ntawd ces ib hnub koj tshuab ob zaug peb zaug ces koj tshuab plaub tsib hnub ces koj lub qhov muag ntawd pom kev zog tuaj. Mas qhov chaw tseem ceeb tshaj plaws pub rau koj txoj kev kawm muaj nuj nqis tshaj plaws. Ho lub qhov ntsej los yeej ib yam nkaus thiab, lub qhov ntsej yeej ib yam nkaus. Koj muab de kiag no lawm tas, koj muab thaij muab ob tug ntiv tes no, ob tug ntiv tes no coj xuab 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 kom mos mos tsis tsw, ces koj rov tuaj pem no tshuab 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 ib chim ces koj rov muab de ib qhov lawm tas, ces koj rov tuaj ntawm no mos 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 koj rov twb tshuab ib zaug. Lub qhov ntsej mas yog zoo li ntawd tab mas yuav ntig kiag nyob ntawm lub qhov ntsej ntig ntsis tub zog rau tim hauv. Ces cov mob pem hauv mob ua ntsej rag, peb Hmoob Nyab Laj mob ua ntsej rag, tab sis nyob ntawm mej tej lub teb chaws tsis paub mej yuav hu li cas. Los sis yog ua rwj nyob ntawm lub qhov ntsej no mas nyob tub tub nraud no mas, mas yog cov no yog cov zoo tshaj plaws na, cov no zoo tshaj plaws. Kuv qhia rau peb yog toj kev kawm tshuaj muaj nuj nqis. Thaum koj ntsib muaj mob muaj nkeeg yuav qhov chaw pab tau koj tus kheej tshaj plaws, zoo tshaj plaws. Yog li ntawd peb sib ntsib dua lwm naj lwm zaus. Ua ke nyob saum huab saum cua thov kom mej pab kuv nas tus taub tes thiab qhuas sau ntawv ntawm nruab qhov qab, es kuv saib yog yam zoo yam tshuaj dab tsi thiab kuv txawj siv, kom peb ib tug qha ib tug, hab kom pab kuv saib los saib kom tas thiab ua mej tsaug, peb sib ntsib dua nyob lwm naj lwm zaus lwm zaj ua ke.